C'est dimanche et comme tous les dimanches soirs, c'est le direct live qui démarre avec Dany. Ah, bonsoir, bonsoir, il est 20 heures et 3 minutes, ça se passe sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night Live Tour. Ouais, j'adore, j'adore. En direct de l'hôtel Archipel. Voilà, mi souèt azot, ben, bonne écoute sur la radio Kréol FM. É mi rapèl azot kan mèm lé divèrs frékans de la radio. Donk dan l'Est, zot i pé ékout anou, dan l'Est osi, zot i pé ékout anou, 94.2, dan le Nord, 601.5, dan l'Ouest, 103.7, dan l'Ouest, 107.9, é dan le Sud Sauvage, justement, c'est le 104.5. É zot i pé ékout anou osi sur le www.tropicalnight.re. Et voilà. Et ce soir, mi resoi Angie, hein, Angie, hein, voilà, qui aime beaucoup chante morso La Jalousie. Oui, son La Jalousie. Ah, La Jalousie, sa lé for, sa. Et puis la di, okip ankor. Voilà, donc ça se passe sur Kréol FM dans un instant avec Angie. Mé ma di aèl bonsoir kan mèm, hein. Bonsoir Angie, ça va, lé bien ? Bonsoir, ça va bien, merci. Bon, pa tro fatigé ? Oui, apré la prestation Sainte-Marie, revenir ici, i vé vréman dir ke mi yèm aou bien, hein. Ah oui, ou yèm amoin bien, oh. Ah oui, voilà, donc sa, on se comprend. On se comprend, bah oui, amoin, mi lé fatigé, ou la vi koman mi transpir konm in gout dolo, la ? Oui, ben oui, mi voi sa. Bon, an plis, i fé sho osi, hein. Oui, an plis, ou koné, sé la fiy koté moin, i fé shof amoin in ti pé. Oh, ma romarké. Ou lé gaté. Ah oui. Ah, bon, ben, fo okip ankor, konm i di, hein. Exactement. Bon, on va laisser quand même la parole parce que c'est ce soir, il fait ton interview. D'accord, oh, super, hein, c'est bien. Voilà. Mé la, sé la parol entre filles, entre filles, zot i konpran. Oui, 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 bien sûr, hein. Bon, Clara, koman i lé, lé bien ? Nou va partaz le mikro an dé kan mèm. Bonsoir, ben ça va, ça va. Ah ben, vi lé bien, moin lé bien, mèrsi. Bon, Clara, kosa ou sort fé la ? Ben, rien, j'étais sur la route et là, ben, d'un moment, on va sortir un petit peu avec les amis. Ah, d'accord, avec les amis, invite pas moi, hein. Je travaille, dommage. Ah, ou vé invité partou osi, ouais. Bah oui, bah oui. Oh là là. Ah, regarde, la jalousie. Apré, mi koné pi koman i di. La jalousie pouri mon vi, pa moyin avansé. Oh là là. Mé kan li la démar for la, mèm madmoizèl laba la di, bon, li lé pa jalouz, mé li tchèk son téléfone. N'est-ce pas ? Mi koné pa out prénon, on diré ou vé. Viens, viens, viens. Sé ki sa ? Sé out kopine, sa ? Non. Ah, mé koné pa moin. Mé lot di, li vien, lès ali, Esther. Ben, viens, oh, viens, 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 viens. Mi koné pa moin kisa i lé. Mi koné pa moin kisa i lé. Ça va, ou lé bien ? Nou lé an dirèk radio, madmoizèl, madam ? Madmoizèl, madmoizèl koman ? Hein ? Merci, c'est gentil, merci. Ah, d'accord. Bon. Mademoiselle comment ? Catherine. On fait un gros bisou à Catherine alors, hein ? Voilà, Catherine. Elle est belle, hein ? Bah oui, comme toi. Ah ben merci, c'est gentil, hein. Et comme elle aussi, donc jamais deux sans trois. Voilà. Bon. Bonne soirée. Allez, bon, du coup, bah, nou fé l'info. Té, oui, mi drag, ouais. Putain, mon noir, mais pas possible. Oh. Té, arèt, ou té. Eh, mé si na in bo gos, ou di, li vien osi, li vien kozé, oubien rienk fanm. Eh, Angie, ma mal fé invit aou dan lémision. Ah, ou koné koman mi lé, hein. Oui, ah, oh, de tout fason, hein, kosa mi sa di, okip ankor. Ben, exactement. Non, mé moin, mi lé vré, mi di sak mi pans, donk voilà. Mé solman la, ou koné, moin, mi atann pa in ti baba, moin, konm diré dan la shanson. Oui, ben oui, mé sa koné demoun, hein, tank ou grosi, i vé dir ou lé ansint, apré, koi ankor ? Ou lé tousèl, ou sava dansé, ou lé tousèl, ou rod lo zonm. Donk sa, sé tipikman rényoné, hein. Donk, voilà. Mé fo prann sa à la rigolade. On diré zot dé néna le mèm shové. Ah, moin, in pé mayé, par kont, hein. Ah oui, la, i may, la, i may tout la. Bon, nou revien zis apré de l'interview. Nou fé l'info sponsor, le tan ke mi respir in ti pé kan mèm, hein. Ok, d'accord, pas de souci. Mé bon, l'info sponsor de Tropical Night Live Tour émission, et puis on revient juste après. Info sponsor. Toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Les bijoux de Perla, c'est des colliers, sautoirs, bracelets, des boucles d'oreilles, des bijoux de dos faits sur mesure et pour toutes vos occasions. Contactez-nous au 06 92 71 31 64. 71 31 64. Retrouvez les bijoux de Perla également sur Facebook. Vous recherchez un photographe professionnel et de qualité pour un mariage, pour un anniversaire ou tout simplement pour un portrait en famille et même pour les amoureux ? N'hésitez plus à contacter Frédéric Antaya, photographe, sur le 06 92 28 41 49 ou sur le site frédéricantaya.fr. Pour vos repas d'affaires, séminaires, soirées privées, anniversaires, enterrements de vie de jeune fille et garçon, repas de fin d'année, contactez la brasserie de la Gare du Nord sur le 02 62 41 54 87 ou sur le 06 92 31 90 09. Floria Coiffure sur Quartier Français Sainte-Suzanne vous propose des prix compétitifs sur toutes ses prestations. N'hésitez pas à prendre plus d'infos auprès du salon Floria Coiffure au 02 62 92 57 08, 02 62 92 57 08. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87, 50 33 87. Vous avez un style original et unique ? Vous êtes plutôt chic ou décalé ? Cabette Papillon crée et confectionne des sacs et accessoires pour tous les goûts. Osez être unique. Adoptez un Cabette Papillon. Misez sur une création locale et de qualité. Vous pouvez retrouver Cabette Papillon sur Facebook. Vous allez faire des jalouses. Ambre Esthétique Évasion Coiffure vous propose l'amincissement par la photomodulation. Besoin d'un moment de détente, de se libérer du stress de la semaine pour vos épilations, les soins du visage, les modelages du corps, soins des pieds ou des mains, spécialiste des maquillages de mariées et divers soins esthétiques, Ambre Esthétique Évasion Coiffure vous accueille. Pour plus de renseignements, contactez-nous au 0692 72 23 41, 72 23 41. 20h, 22h, 20h, 22h, Tropical Night en direct de l'hôtel Archipel. Voilà, en direct de l'hôtel Archipel, justement avec moi-même, Dany 974 aux commandes, jusqu'aux alentours de 22h sur Kréol FM. Mi rapèl azot kan mèm le jeu de ce soir, justement, si zot i vé gagn une nuit pour deux personnes à l'hôtel Archipel, i fo anvoy le mo Archipel par SMS au 80 90. Donc le mot Archipel par SMS au 80 90. Et ça se passe sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night Live Tour. Et puis, ben, si zot i vé alé dansé week-end prochain à l'Apollo Night discothèque, i fo anvoy le mo Apollo Night par SMS au 80 90, le mot Apollo Night par SMS au 80 90. É si zot i vé gagn la moné ce soir, oui, parske forséman Noël i ariv, si zot i vé gagn 500 euros cash, oui, 500 euros cash. Donc, i fo anvoy le mo cash, CASH par SMS au 70 10. Oui, le mo cash par SMS au 70 10. Et puis, ben, si zot i vé alé dansé au Gotha Night Club, i fo anvoy le mo klé, donc Gotha, GOTHA par SMS au 80 90. Gotha, GOTHA par SMS au 80 90. Et puis, ben, si zot i vé justement alé au cinéma pour le film préféré, pour zot film préféré, donc, i fo anvoy le mo cinéma par SMS au 70 10. Les interviews, c'est maintenant dans l'émission Tropical Night. Et nou revien avec Angie, justement. Angie, oui, ou vé pa mèt le kask ? Ah, i rant pa si tu veux. Non, lé bon la. Lé bon, on diré, oui, super, on diré ou la shanj de koi. Mais bien sûr, tu sais, la sé 20 désanm i aprosh konmsa, ou koné, lé oblizé èt kafrine, shové lis, voilà, la sé kafrine, shové lis, kafrine, kafrine. Oula, atio, mésyé. T'es à tes amours. Voilà, néna mésyé parmi nou. Ah là là. Bon, kafrine, koman fo apèl aou ? Kafrine ou ? Angie. Angie, donc. Parske nou lé kafrine La Rényon, donc, voilà. Nou tout lé diféran, donc. É kafrine blan, té la. Oui, voilà, oui, non, mé lé vré, sériezman. Oui, mé sé vré, ben oui, ben nou lé mélanzé, an fin de kont, hein, le san, tout sa, voilà, koi. Bon, alors, juste, revenons à nos moutons, hein. Oui. Enfin, nos moutons, mais, pourquoi nos moutons ? On peut dire bœuf aussi, non ? Pourquoi à nos moutons ? Ben, revenons à nos bœufs, alors. Est-ce que... Alors, justement, ben, le fait, ou té sort an prestasion, Saint-Pierre ? Oui, non, non, en fait, là, c'était pour un anniversaire. Ah. Voilà, surprise. Surprise, alors. Voilà, donc, mi fé sa de tan zan tan osi, donc, c'était bien, tranquille, hein. Tranquille, navé lanbians. Ah, la mèt lanbians, alors. Oui, ben, ou koné, hein. Ah. Kan kafrine i pas par la, lé oblizé mèt lanbians, sinon, voilà. Bon, ou lété pa tousèl kan mèm, hein ? Non, non, sa va. Nou lé akonpagné. Ah oui. In pé fatigé, mé bon. Ah, bah, vu léta de shé Thierry. Oui, voilà, ouais. Vu léta de Thierry. Non, mé la, li lé okipé, li pé ékout in truk, hein. Ah, d'accord. Ouais, ouais, ouais. Bon, eh ben, sé out fiy, sa ? Bien sûr, oui. Ah, la santé métissée. Ah, bah oui, mélanzé. Ah oui, la santé métissée. Bah oui, ti kafrine de fé konm lo momon osi. Bientôt, sa ni konm èl, la. Bah oui, zoli flèr konmsa, bah oui, voilà. Ah oui, bah, an plis, ou koné, ma fine vi aèl, moin, in plas. Lé vré ousa ? Dan le clip Soprano. Soprano, lé vré ? Ouais. Out prénom, sé koi ? Chloé, lé vré Chloé. Bah oui, Chloé, mé lé zoli osi. Bah, lé métisé konm ou mèm. Ben voilà, na zoli kafrine La Rényon. Ah oui, an plis, na le mèm shové, tout. Ah, lé vré. Lé mayé, tout, parèy. Ah oui. Tiens, ou yèm rigolé, ouais. Bah, ou vé pa mi rigol. Ou vé mi pas o shoz sérièz. Non, pa ditou. Bon, mé pran le tan. Non, mé kèlkin té jalouz par rapor a son koup shové, parske sé out tik la, la jalouzi. Ah, non, non, jalouzi, sé, non, sé, fo rigolé. Poukoi rigolé ? Mé néna bonpé de jalouzi a La Rényon, hein. Sétadir, parske néna diféran jalouzi. Oui, mé néna jalouzi zanti é néna jalouzi in pé méshan. Apré, néna le jalouzi la, é oui, mé apré, fo pa fé in kont, koné, apré, tu sais, dan la vi, fo pa fé in kont, hein. Fo pa fé in kont, alor. Bien sûr. Shakinn son shakinn, hein. É zistoman, jalouzi, la sorti kan le tit ? Oté, i fé in ti moman, non ? In ti pé, 6 moi, konmsa. Ah, mi rapèl pi, moin. Ou sort in son, koné pi. Mé non, mé non, mi souvien pa. Fé pa atansion. Fo mi demann Devo, Def Prod, non ? Ah, ben, an parlan de Devo, zistoman, fodra mi éséy téléfone ali zis apré la shanson, si i dor pa. Ah, ben oui, ben pétèt, ben, téléfone ali. Oubien si madam va réponn. Bah oui, Laetitia, zistoman. Ben oui. Bah, dan in instan, ma apèl ali. Dakor. Mé bon, zis apré la shanson, la. Ok. Mé bon, ma voir kosa li rakont, parske i fé lontan, poukoi vi alé ? Non, mé lé sinpa, trankil. Fransman, sé in bon mésyé, mèm son madam, ah oui, sé, bah, Laetitia, i koz bien avèk moin, sa, sé dé jan a bon kèr, koi. Ah oui. Ben, zistoman, ben, tiens, nou sa pa tro tardé, zistoman, nou balans le son, la shanson Jalousie, épi mi apèl, Ok. Lé bon ? Dakor. Lé bon ? Anvoy ali. Pa de sousi, mi rapèl azot kan mèm le niméro de texto, 06 92 17 08 62, 06 92 17 08 62. Arèt gard out bra konmsa. Non, parske i briy, tu vois, donk, sé bizar. Bizar. Mé ouais, i briy. Je brille de mille feux. An plis, ou la vi la, banna la fé dé déko de Noël isi a l'Archipel. É promié foi mi rant isi, non, gras a ou, lé bizar, hein. Ah oui, gras a moin. In ti zourné isi, in ti week-end, hein, sré bien. Non, ben, pa avèk moin, mé avèk out shéri kan mèm, hein. Oui, voilà. Fo présizé parske, voilà, koi, on précise aux auditeurs et aux auditrices de Kréol FM. Ben, mi èspèr ke na bonpé de moun i ékout anou, hein. Si zot i vé téléfoné, ézit pa, si zot i vé kozé, fé in ti big up, mi lé la, Angie, hein, oubli pa, hein. Voilà, mi lé sir Thierry Ara i ékout anou aswar. Oté, oui, sa sé le boss, sa. É, ah, li na bon kèr osi, ti mésyé la, fransman. Ah, ben, li èm fé la fèt osi. Ah, ben, sa pou son anivèrsèr, sé pou sa mi èm ali bien osi. Ah, ah. Voilà. Bon, li la vièyi in ti pé kan mèm, hein ? Koman ? Li la vièyi in ti pé kan mèm, hein ? Ah non, li rès parèy. Ah bon, tro ? Non, mé lé vré, sa sé a fors fé la fèt, sa. Mon Dieu Seigneur, la, li sa anvoy amoin in ti mésaz, la, sa di bon. La di li èm bien, mi di, ben ouais, sa anvoy in ti mésaz, ouais. Ben, moin, sé mi èm bien. Ah. Bon, alé, nou ékout la shanson La Jalousie, nou revien zis apré, lé bon ? Ok, super. Alé, à tout de suite sur Kréol FM. Alé, non, ben. Voilà, que pour les stars internationales. Non, même pas internationales, mais Star 974. Kosa la fé ? Kosa la fé ? La pas, la bal amoin dolo ? Non, mé le koka, ou koné, kan i boi koka. Non, i fo pa sit lé mark a la radio, tu sais ça ? De quoi ? Fo pa sit lé mark a la radio. Oh, kisa i koné pa koka ? Ouh là là, sé bon, hein. Ouf, ouf, sé bon. Bon, ouais. Bon, du coup, nou va apèl justement Devo, hein. Kèl èr i lé la ? 20h20. Apèl aou si ou vé. Bah, na, ouais, hein. Mé mi pé pa, hein ? Ou la pa prévni ali. Non, justement, non, non. Bon, parske ou koné, lot foi, ma la téléfone Laetitia é... Sé vré ? Oui, la di amoin, non, li lé pa an dirèk. Mi di si, li lé an dirèk, la. Bon, na voir si li réponn amoin, parske ali ariv a lèr. Son niméro vréman. Si, atann, non, mé... Alor. I fors in pé. Allô ? Allô ? Oui. Oui. Bonsoir, oui. Laetitia, ou lé bien ? Bien, ou mèm ? Ah ben, bien, mi lé bien, mèrsi. Bon, kosa i fé rir aou, Laetitia ? Ben, rien, na lontan pankor antandi aou. Ah ben oui, mi koné, mi koné. Ah oui, mi koné. Bon, ou koné poukosa mi apèl aou ? Di amoin tout. Ah, di aou tout. Bon, déza, nou an dirèk sur Kréol FM. Arèt kas lé kui. Non, mé kas pa lé kui, la. Si, Ticia, mi pé di aou ke oui. Atann, atann, pa ou, hein ? Ticia. Atann, mi lé avèk Angie, la, justement. Atann, bouz pa. Bonjour, ma chérie douce. Oui, ben la, moin lé pa an dirèk, moin, la. Ben, ékout, an dirèk, la, ou voi radio. Ben, pou kas amoin lé kui, toultan li fé amoin la blag. Non, non, sérieux, mé regard sur Facebook, ma la partazé. Non, ma la vi sur Facebook, ousa pas an interview, ma la vi la publication sur Facebook. Mé la, ou lé an dirèk. Ben, lé zoli. Ben voilà. Oui. Alé, koz. Ah, li mèm toultan pou pièz amoin. Bah oui. Bah oui, mi koné touzour Laetitia, moin. Laetitia, sa va, ou lé bien ? Bon. Bien, mèrsi. Parske la, ma la vi ou lé figuran dan le clip, justement, okip ankor. Oh là là. Bin, parske demoun i èm sa, donk nou di azot okip ankor. Exactement. Putain, c'est un joli message, ça, hein. Ah oui, la di sé in zoli mésaz. Angie la di sa. Ah bin. É donk... Sé tris solman, mé bon, fo fé pas mésaz toujour. Ah là là. Bin, du kou, la, kosa ou devien ? Parske i fé kan mèm lontan, i fé omoin 2 zan. Poukosa ou vien ou ? Bin, kan i oi pa moin, i vé dir ke travay lé la. Ah, travay lé la, alor. Bin, le travay lé la, lé an préparasion, bientôt konpilasion pou fé dans azot. In ti duo, justement, avèk la jolie demoiselle, le joli Kafrine, koté ou mèm. Surprise. Ah, li lé an fas de moin, li la. Ah. La di, li vé okip ankor. Ou lé an bone konpagni, de tout fason. Ah oui, ah oui, non, c'est gentil, ça, hein. Bah oui, forcément, avec Angie, on aura tout vu, hein. Oté, mé di pa sa, demoun va di koué té. Mé non, mé di ma fine di tout. Ah, Laetitia. Bon, non, mé i apèl aou Ticia ou Laetitia ? Kom ou konpran. Kom mi konpran. Lésansièl, demoun i koné kan i shant, sé Ticia, Laetitia, kri kom zot i vé, zot. Ah. Kan zot i voi ma figir, zot i koné kisa i lé. Ah, mi koné déza, ma la promié figir ma vi dan le clip, sé ou mèm. Apar Angie, bien sûr. Voilà. Sérieux ? Non, lé vré, mi té, kisa lé vizaz la, mi té, sa, mésyé, sé Ticia, sa. An plis, sé pa sa, moin, poin mové moun ankor dan le clip, ou la vi ? Oui, ma vi. Oui, ba, ma vi. Apré, li koz tout la, li fé sanblan, li koz tout la. Apré, la di, apré, koman li di, Angie, li di, Rolinga, apré, mi sé pa koi la. Bann ékran komik. Ba oui. Oui, ba oui. Ma di, Angie, ma fiy, ou la grosi, rakont amoin tes soucis. Oubien ou atann in ti baba, ou kroi ke mi atann in ti baba, mé kosa la fé ? Ah, la mèt sa an live, tout li. Mé oui. Ah ben. Ben, alors, justement, en parlant de baba, alors, di amoin tout de Laetitia, Angie, oui, atann vréman in ti baba ou pa ? Ah, jamais. Jamais. Oté, mé sa, sé dé késtion. Non, mé, ah, non, mé la, ma di, sa, avan sa, sé Léon di sa. La zamé ariv aou, Dani ? Oui. Mi sé pa moin, ou voi in fanm, ou voi in fanm, pétèt le kor la shanj in ti pé, ou di, té, mé madam la, parèy lé ansint. Mé ou poz pa ou la késtion si le madam lé malad oubien si li na traka, oubien, parske na moun kan na traka, i grosi, mé na in pé, i pran le poi. Ben, alor, sa mèm le morso i di aou, okip ankor, kan ou koné pa la, ou koz, ou koz, mé ou koné pa, ben, kontinié kozé. Oté, parèy. Eh, atann, la, oh, atann. Attends, mais je voulais dire un truc aussi, je voudrais rajouter aussi. Tu sais, des fois, néna des filles, ou koné, les potelés, tout ça, ben, des fois, des gens, ils jugent, mais on sait pas. Des fois, peut-être les malades aussi, hein. Oui. Donc, voilà, c'est dommage. Donc, faut voir vraiment avant de dire les choses. Parèy, sé Ticia la ékri le morso, non ? Ben, i konsèrn ali osi, pétèt. Ah, Ticia, i konsèrn aou osi ? Un peu tout le monde, hein. Ben, moin, fine ariv amoin ke demoun i di, ou la grosi. Ben, dan mon kèr, mi ankès le kozman, i fé mal in pé solman. Ah, voilà. Ben, pa grav. Ben oui, ben pétèt nou manz bien osi, hein. Alor, ben justement, parske Angie, koman la arivé, li la di, té, ou la grosi, Dani. Mi di, ben oui, ben, mi pran kan mèm. Ben oui, mi pran kan mèm. Mon Dieu Seigneur. La, ou di amoin sa, mi di, ouais, effectivement. Té, mon noir. Effectivement, la, mintnan, mi koné le kozé. Voilà, i fo okipé ankor, hein, i fo okipé. De tout fason, ou koné. Ben, sé sa. De tout fason, la, ou koné, si ou okip pi la, nou lé pi, voilà, koi, nou lé pi dan laktialité kan mèm. Exactement. Voilà, mèm si, voilà, an plis, la, koman ou rogard le clip Okip ankor, la, mi koné ke la revni sirfas. Exactement. Voilà. Mé an fin de kont, la toujour di aou, hein, kan i dor, la, sé, kroi pa i dor, lé mor, hein. Exactement. I dor pou justement travay dan le fénoir, di pa pèrsone. É la, kan i sort, i pèt é boum, badaboum. Exactement. Ah, la, tout di, la. Ah oui. É on diré Laetitia, lé an form aswar, la, li koné pa si sa pas an dirèk, lé an form, la. Ben oui, ben, tro tar, fine trap amoin, fo bien mi koz. Ah, ben, mi an profit pou di bonjour, in ti koukou à tous les auditeurs, un gros bisou à ma chérie Andy. Bisous. Et puis, ben, mi souhaite à elle une bonne carrière, une bonne continuation. Oh, c'est gentil. De toute façon, on est sur la bonne voie. Oh, c'est gentil. Mais grâce à Devo aussi, hein. Oui, Devo aussi. Alors, Devo, kosa i spas in ti pé, na dé nouvo son, la ? Devo, toujours pareil, hein, toujours à la prod, Dev Prod Musique, toujours. Un album qui va sortir très bientôt d'un artiste qui fait son comeback. Ouais, kisa, ou pé dir amoin tout, hein ? Ou pé dir aou la ? Dir aou tout ? Oui, dir amoin tout. Ah, moin, mi èm okipé, moin, mi èm okipé ankor. Ah oui, la, sa nou okip, la. Monsieur Racine des Îles, Gérard Ranger. Ah. Gérard Ranger. Ah, mi ador sort son nouveau bébé. Donc voilà, ben, nou lé kontan d'avoir collaboré ensemble. Et puis, ben, Devo, sa compilation qui sera prête là pour fin du mois normalement. Et avec pas mal d'artistes, des connus, des moins connus, comme Devo l'a toujours fait, hein, li donne la chance à tout le monde. Donc, ben, comme dit Jean Roland, kan lé bon, lé bon, fo fé pété. Donc, ben, Nou va éséy fé sa konm i fo, é fé in bone promosion, an espéran ke, ba, tout le moun i zoué le jeu, koi. Ba, moin, mi va zoué le jeu. Ah, ou mi koné, ou mi inkièt pa. Ah oui, sé pou sa ma téléfone aswar. Ba, lé super. Fé plézir, fé plézir. Ah oui, parske, alor, mi rakont aou, Angie, parske avan mi balans le son, justeman, donk, okip ankor. Dakor. Parske an fèt, ou koné, kan défoi mi téléfone Ticia la, mi fé kroir mi lé an dirèk. Sé pou sa la di o débi, la di, ah, Dani, mi kroi pa ou. La, justeman, nou lé an dirèk, la, li kroi pa. Té bien osi. Ah oui, mé non, mé Angie, Dani di pa ou tout, hein. Oui. Li di pa ou ke sa lapèl amoin 22 zèr, 23 zèr pasé. Non, té. Non, ma pa fé sa. Non. Ah, non. Oui, oui, oui. Sa sé Dani, sa. Non, an fèt, sé, voilà, koi, mon, koman dir, mon téléfone la bugué. Ah, dakor. Non, non, mantèr. Lé mantèr an plis. Non, mon téléfone la bugué. Bon, lé... Bin, la bugué, la apèl amoin 23 zèr pou fé amoin la blag, é la moin té bon, é an plis... La di ke pa 23 zèr, kosa pou fé, li apèl mèm boug la, té bèt. Kèl boug. Mi rapèl ankor kozman madam Ali, mi di, oté, bé, didon, didon. Ba oui, ba, la maman li dor la, sé koi, la pa rien pou fé, koi. É la, konm mi fé in kont ke moin an dirèk, mi di, hop, la ma koz an kouyon. Non, mé, ou koné, la di, i fo okipé. A 23 zèr osi. Bin, 23 zèr, té bien okipé mèm, la. Ah, li oubliera pa. Sé in souvnir, an tou ka. Ah oui, bin, sa sera, de tout fason, in istoir a rakonté toultan. Ah, ba oui. Mé i déranz pa ke nou antann bien avèk, hein. Ah, bin, i déranz pa, hein. Ah oui. Bon, du kou, kan sa invit anou manzé, la ? Ouais, ou koné ladrès, Angie osi koné ladrès par kèr, donk aranz azot. Ah, i kuizine tro bien. Oui, Angie, sa, i fé kui bon manzé. Ah non, non, konmsa laba, mi sava tousèl, hein, parske nora pa asé. Bin, ou va pa dir ou i pran le poi mèm ? Oui, exactement, i manz bien. É, sé in kozman foutan, sa. Non, mé pa pou moin, moin la, atansion, hein. Ah, kèl ke lavé di pou Angie ? Ah, bin, mé i manz osi. Kan mèm. Ah, dakor. Bon, an tou ka, Ticia, nou va rokal in ot dat, justeman, pou lé nouvo projé, hein. Voilà. Ouais. É pi, bin, si ou vé, mi vien fé lémision shé ou, hein. Eh ben, écoute, avec grand plaisir, nou kal sa sériezman, é pi, bin, voilà. Mé bon, mi va rapèl aou an dirèk 23 zèr. Lé bon. Bin, 23 zèr, ma fé koi, ou ? Lé bon, pa de sousi. An tou ka, mèrsi, Ticia, pou, voilà, pou le ti kou d'fil. Mèm si sé moin la fé. Ben, merci à vous, merci d'être toujours présent, et puis, ben, prendre des nouvelles régulièrement, il fait plaisir. Bah oui. Et puis, ben, bonne interview, bonne soirée à vous, gros bisous et à très vite. À très vite. Bisous. Allez, Ticia, nou retrouv. Ciao. Bisous, bisous, gros bisous à tous les auditeurs. Bye bye. Allez, bye bye. Voilà, c'était actuellement, donc, Li èm ravazé, hein. Ah, ki amoin, non. Non, mé li èm pa ravazé, mé kan mèm la di. C'est vrai. Ouais. Alors, ben, justement, nou va ékout le titre, Okip ankor. Okip ankor. Allez. É pi nou revien, hein. Pas de souci. Après l'info sponsor de Tropical Night, Lighter Émission. Inkièt pa, mi koné pa bezoin alé. La, kan la rout pou fé. É domin, mi travay osi. Ah, moin osi, mi travay, hein. Hein ? Bon, allez, à tout de suite. Info sponsor. Toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Les bijoux de Perla, c'est des colliers, sautoirs, bracelets, des boucles d'oreilles, des bijoux de dos faits sur mesure et pour toutes vos occasions. Contactez-nous au 06 92 71 31 64. 71 31 64. Retrouvez les bijoux de Perla également sur Facebook. Vous recherchez un photographe professionnel et de qualité pour un mariage, pour un anniversaire ou tout simplement pour un portrait en famille et même pour les amoureux ? N'hésitez plus à contacter Frédéric Antaya, photographe, sur le 06 92 28 41 49 ou sur le site frédéricantaya.fr. Pour vos repas d'affaires, séminaires, soirées privées, anniversaires, enterrements de vie de jeunes filles et garçons, repas de fin d'année, contactez la brasserie de la Gare du Nord sur le 02 62 41 54 87 ou sur le 06 92 31 90 09. Floria Coiffure sur Quartier Français Sainte-Suzanne vous propose des prix compétitifs sur toutes ses prestations. N'hésitez pas à prendre plus d'infos auprès du salon Floria Coiffure au 02 62 92 57 08. 02 62 92 57 08. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87. 50 33 87. Vous avez un style original et unique ? Vous êtes plutôt chic ou décalé ? Cabette Papillon crée et confectionne des sacs et accessoires pour tous les goûts. Osez être unique. Adoptez un Cabette Papillon. Misez sur une création locale et de qualité. Vous pouvez retrouver Cabette Papillon sur Facebook. Vous allez faire des jalouses. Ambre Esthétique Évasion Coiffure vous propose l'amincissement par la photomodulation. Besoin d'un moment de détente, de se libérer du stress de la semaine ? Pour vos épilations, les soins du visage, les modelages du corps, soins des pieds ou des mains, spécialiste des maquillages de mariées et divers soins esthétiques, Ambre Esthétique Évasion Coiffure vous accueille. Pour plus de renseignements, contactez-nous au 0692 72 23 41. 72 23 41. Kréol FM. Kréol FM. Ékout awa. Actu, people, exclus, nouveautés, toute l'actualité de vos stars 974 dans l'émission Tropical Night. Alors, rebonsoir à tout le monde. Donc, on est de retour en direct sur Tropical Night. Donc, bon, moi, je vais faire un petit au revoir aux gens qui nous écoutent, ainsi que à Angie. Et moi, je te dis, on se retrouve une prochaine fois. Oui, bien sûr, y a pas de souci. Bon, Dani, toi aussi, bonne soirée, on se retrouve. Lé zoli an plis, hein ? Non, merci. Dani, kèr i fé mal, kèr i di au revoir konmsa la. Mon kèr i fé mal. Oh, té. Non, faut pas, faut pas, on se retrouve vite, t'inquiète. Voilà. Eh, mi vé dir in ti mésaz, hein, ouais, ki konsèrn tout La Rényon, parske mi èm bien vant lé shoz, lé trik de La Rényon, la, mi voi. É fransman, a La Rényon, néna lé pli zoli fiy, mi pans, hein. Ah oui, je confirme. Non, mé sérieux. Vraiment. Na le mélanz, tousa, mi trouv, sé pou sa, nou, na tro de jalou, la, mi pans, anvèr nou, hein. Na tro de zoli fiy, dé bo garson, pa tro, mé bon. Ok, d'accord. D'accord, ok. Voilà, mé pou la jante féminine, parske défoi, bann garson, la, lé in pé méshan. Ah oui, je confirme. Hein, je lance un petit message pour tous les hommes, tous les jeunes gens. Tu sais, les femmes, faut faire attention, faut les gâter, faut pas, tu vois. Non, ou konpran amoin, la ? Oui, tout à fait. Donc voilà, ce sera peut-être la maman de votre futur enfant. Oui. Donc, voilà, fais attention, hein. Sinon, mi okip pa zot. Dani, mi koz pou ou osi. Dani, ou réponn pu. Tu as rien à dire là-dessus ? Si, si, si. Si, non, mé mi rogard aou, an fèt. Non, mé lé antrin de kal lot shanson, la, an éksklizivité. Ah, d'accord. Ben, atann in instan, fé pa sa tout de suite. Angie, ou la fé pèr ali, ou la. Ben oui, non, mé lé tris, ou pa lé tris, hein ? Hein ? Ou lé tris, ou la, ben, sa va. Oui, mi lé tris. Non. Hein ? Ok, fé pitié. Bah oui. Li va revenir. Oui, ben, surtout, c'est une métisse chinoise. Ouh là là, sé pou sa mi di ankor, nou na zoli fiy isi, a La Rényon. Ah, sérieux ? Voilà. Mon kèr i fonn. Mi koz pi. Oui, mon kèr i fonn, voilà, il faut dire les choses, mon kèr i fonn, lé konm la glas, an fèt. Non. Konm glason. Lé vré ? Oui, lé vré. Ou lé lover, alor ? Ah oui. D'accord, bon. Je me noie dans tes yeux. Lover, lover, mé ou drag a shak foi. Non, mé... Non, oui, je confirme, mi konfirm. Non, arèt. Non, Angie, mi konfirm. Ou na rézon. Je doute de ses sentiments. Ah bon ? Ouais. Sentiment de qui ? De... Ah, d'accord. Ouais. Non, mé la pou interview ki, amoin oubien sèl a la fin ? Non, mé mi koné pa, moin. On va parler du love ce soir. Voilà, Dani est amoureux. Je tiens à dire à tout le monde, à La Réunion, tout demoun i ékout anou, li lé amoureux. Ah, ou rouzi koman ? Dani 974 sur Kréol FM. Bon, allez, nous passons à autre chose. Oui, pas de souci. Non, parce que là, on commence à mettre amoin mal à l'aise. Non, je rigole. Oui, voilà, faut rigoler. Faut rigoler dans la vie. Faut laisser le partir parce que sinon ça, voilà. Oh, té, Berko lé troublé konmsa, mi konpran pa. Ou la tro pèrtirb ali, ou la. Té, Berko, sa, gard koman li transpir, té. Arèt. Bon, mi pran in ti pé de lo kan mèm, mi rafréshi amoin. De l'eau. Oh, ah non, sa sé Coca, sa, hein. Mi pou évit di la mark, mi di de lo. Mi boir Coca, moin. Coca lé pa bon, sa, hein, pou la santé dé zanfan, hein. Té, bon, mi gingn pi. Allez. Mi gingn pi, sé... Bon, les gens, bonne soirée. Bonne soirée, ma chérie. On se retrouve. Oui, à bientôt. Èl i komans kréol ma chérie, tout la. Non, ben oui. Ou lé jalou ? Non. Té, ah là là. Non, mé bon, non, mé pa jalou. La, li lé zéné, an bone konpagni, é li lé jalou an plis ke sa. Oui, voilà. Non, mé sé Dani, sa. Okip ankor. Bon, ben, allez, bonne soirée à tout le monde. Amusez-vous bien. Bonne soirée, bisous. Merci. Bisous, bisous. Allez, bonne soirée. Bisous les sucrés. Bon, Angie, oui, donc apparemment, on a une exclusivité. Oui, exactement. Ou lé au courant de tout. Allez, bonne soirée. Bonne soirée. Oui. Ou pé recharger. Ou pé recharger. Oui, ou pé recharger, voilà. Alors, oui, oui, exclusivité. Oui, voilà. Ben, en fin de compte, la, i okip pi, i jalouz pi, la, sé kom sé bientôt les fêtes. Donk, nou la konkok in ti séga avèk toujours Devo, ke mi fé in ti gro bizou, in big up. Franchement, sak li fé, vréman, mi ador. É voilà, donk, i apèl Ansanm Zot. Sé in mizik d'anbians. C'est pas le groupe, hein, il faut dire, hein. C'est, Non, pas du tout. Voilà, il faut préciser. Sé Ansanm Zot avèk tout le monde, tous les Réunionnais, tout le monde, quoi. Donk, nou fé la fèt, nou èm fé la fèt. An plis, lé fèt i ariv. Donk, voilà. D'accord, donc c'est un séga l'ambiance, alors. Ouais, ben donc, là, c'est en exclusivité ici, hein, donc on a la chance. Ah, bien, bien, pas encore diffusé, donc ce soir, voilà, on a l'occasion de partager. Allez. Bon, atann, mi rod le ti jingle nouveauté, oui, ouais, fo bien mi, hein, oui, fo bien mi abiy bien kan mèm, i fé sho sou Sin-Ji, la. Oui. Dan la pisine a koté, la, oui, ben, ou pé soté dedan, la, pa de problèm. Voilà, d'accord. Ou la amenn out mayo de bin. Mon bikini. Oui, bikini. Bah, en plus, té vann bikini laba, au showroom de Noël, justement. Oui, nou navé zoli bikini, hein, franchement. Ouais, ou la rod inn ? Oui. Bon. Mèt sa apré, mèt en direct apré. En direct de l'hôtel Archipel. Exactement. Voilà. Apré, si ou vé avèk sa, banna i okip pa moin, ben la, ou koné. Bon, ben, nou ékout le titre. Bien sûr, Ansanm Zot. Ansanm Zot. Voilà, c'est pour tous les Réunionnais. Voilà, nou viv dan la joi, nou lé La Réunion, nou na la fèt. Voilà, quoi. Ok. Nou anvoy sa, alor. Nou anvoy sa, alor. Allez. Info sponsor. Toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Les bijoux de Perla, c'est des colliers, sautoirs, bracelets, des boucles d'oreilles, des bijoux de dos faits sur mesure et pour toutes vos occasions. Contactez-nous au 06 92 71 31 64. 71 31 64. Retrouvez les bijoux de Perla également sur Facebook. Vous recherchez un photographe professionnel et de qualité pour un mariage, pour un anniversaire ou tout simplement pour un portrait en famille et même pour les amoureux ? N'hésitez plus à contacter Frédéric Antaya, photographe, sur le 06 92 28 41 49 ou sur le site frédéricantaya.fr. Pour vos repas d'affaires, séminaires, soirées privées, anniversaires, enterrements de vie de jeunes filles et garçons, repas de fin d'année, contactez la brasserie de la Gare du Nord sur le 02 62 41 54 87 ou sur le 06 92 31 90 09. Floria Coiffure sur Quartier Français Sainte-Suzanne vous propose des prix compétitifs sur toutes ses prestations. N'hésitez pas à prendre plus d'infos auprès du salon Floria Coiffure au 02 62 92 57 08. 02 62 92 57 08. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87. 50 33 87. Vous avez un style original et unique ? Vous êtes plutôt chic ou décalé ? Cabette Papillon crée et confectionne des sacs et accessoires pour tous les goûts. Osez être unique. Adoptez un Cabette Papillon. Misez sur une création locale et de qualité. Vous pouvez retrouver Cabette Papillon sur Facebook. Vous allez faire des jalouses. Ambre Esthétique Évasion Coiffure vous propose l'amincissement par la photomodulation. Besoin d'un moment de détente, de se libérer du stress de la semaine ? Pour vos épilations, les soins du visage, les modelages du corps, soins des pieds ou des mains, spécialiste des maquillages de mariées et divers soins esthétiques, Ambre Esthétique Évasion Coiffure vous accueille. Pour plus de renseignements, contactez-nous au 0692 72 23 41. 72 23 41. Kréol FM. Kréol FM. Ékout aou. Allez, de retour sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night, Lighter avec Angie. Coucou, hein, on est de retour, hein. Bon. Nou vien ékouté justement le titre Ansanm Zot. Voilà, c'est l'exclusivité. Un peu fatigué, hein, ce soir, hein. Oui, forcément. Voilà, donc l'exclusivité de ce soir, i sort kan, la ? Ben, très bientôt. Ah, ouais. Très, très bientôt, avant Noël quand même, hein. Bah oui. Oui, c'est musique d'ambiance, nou la pou fé la fèt, tout sa. Ah bah, il faut. Oui, donc, voilà. Bon, du coup, la. Festif, quoi. Oui, festif. Oui. É donk, avan Noël, ben, mi èspèr ke ou va mèt, hein, ou va fé in rotasion sur Kréol. Ah, bien sûr, ben ça, c'est sûr, hein. Ah. C'est sûr. Regard, mi lé la zordi, aswar la, ben, c'est grâce à zot aussi, hein. Bon. Donk, erèzman, sé la pou mèt lé zartis, konm mi di toultan, anlèr. Ah ben, nou koné. Moin, tout lé zartis i ariv la, mi donn la min. Ben oui, an plis, ou lé akéyan, ou lé zanti garson, ou lé, non, mé sérié. Non, ben, ou pé dir bo gos osi, tan ki i lé, hein. Bo gos osi, donk voilà. Ah la la. Bon, Thierry lé jalou la, arèt. Non, Thierry i konpran, li. Hein ? Thierry, on fait un bisou Thierry aussi, avec son ti madam aussi. Voilà. Ses enfants. Bah oui, hein, an plis, ou la vi koman li té ému la pou son anivèrsèr, li la gingn in trofé kan mèm, hein. Ah oui, mé lé vré, ma vi sa. Non, mé té, franchman, mé li mérit, hein, franchman, avèk tout sak li fé, franchman, li mérit. Bon, mé arèt, parske dan in instan, Thierry i débark la. Ben, sé bien. Sirtou, moin la kroiz ali sur la rout talèr. Ah ouais ? Oui, avèk son ti bra déor. Ah, parske, ah oui, li lé toultan sur la rout, de tout fason, li. Ouais, toultan sur la rout. Un petit coucou à Thierry également. Ouais. Du coup, avan ou sava ? Oui. Bon, parske kan mèm, ou lé fatigé, hein, parske kan mèm, 20h51 minutes sur Kréol. Out projé l'année prochaine ? Ben, mon projet l'année prochaine, donc, ce sont des surprises, hein, donc, ou koné, i fo travay an sous-marin, konm i di. Ah, ou vé pa dévoil tout ? Non, parske apré, nora pi de surpriz, tout sa. Donc, nora beaucoup, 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 beaucoup de projets, voilà, quoi. De toute façon, on va découvrir, hein, donc. Sur Facebook, hein ? Facebook, voilà, Facebook, Instagram. Et voilà, é mi tien a dir osi ke, mé franchman, i fé plézir d'avoir le soutien des artistes aussi, hein. Défoi, kan nou retrouv anou, mi voi ke néna bonpé d'artis lé solidèr. É i fé plézir, franchman, i fé plézir. I fo sa, hein, parske nou, nou lé La Réunion, justement, pou mèt tout sé gars, nout maloya anlèr. É solidarité, lé pa ankor sa, hein. Ouais. Lé pa ankor sa, la solidarité ant artis, mi di tout de suite. Mé voilà. I fo nou travay ansanm, fo nou avans konmsa, parske La Réunion, c'est une pépite quand même, hein. Bah oui, La Réunion, donk, néna bonpé de shoz, tu vois, donk la mizik, tout sa, donk fo i dékol, sa, donk, fo ke nou lé solidèr. Bah oui, si nou lé pa solidèr, é mi fé koukou a tout lé zartis ke mi kotoi, ke nou rigol ansanm, voilà, quoi. Sirtou kan i voi dé publikasion, ma chérie. Ben, é franchman, moin, mi di, le truk la, défoi, kan ou voi sur Facebook, nou di chéri. Mé apré, kan nou retrouv anou an soiré, ben, c'est la même chose. Ouais, mé parske néna défoi la, néna sèrtin pèrsone i di, chéri, je t'aime, sur Facebook. Apré, kan ariv an soiré, pi rien. É la poin de, c'est ça qui est dommage. Ouais, néna dé zond négatif. Oui, voilà, mi konpran pa. Donk, voilà, c'est ça. Bon. Ou la konpri. Ouais, ma konpri, inkièt pa, hein. Sirtou, pétèt, i rekoné pa ou, justement, avèk out koif, pétèt. Eh ben, kisa i rekoné pa avèk mon koif té, non, mé voilà, quoi. Fé koman ? Ah oui, sirtou, fé de la dans également. Ah oui, mi ador sa. Ah, mi ador sa, le maloya, tout sa, mi ador sa. Mi èm dansé, mi èm fé la fèt. Voilà. Alors, justement, èske ou pé dévoil anou, parske mi èm bien, moin, okipé, parske ma la vi lé foto, justement, de Noël, lé foto Télé Kréol, dan lé koulis, èske ou pé dévoil anou in ti pé sak i va arivé la ? Ben non, nou la prépar in ti émision, quoi, pour le réveillon. Ah, i difiz kan ? Parske pétèt défoi, ou koné, défoi la, nou parl de la fèt, nou parl de Noël, tout sa. Défoi, néna demoun lé tousèl, hein. Fo pa kroir, hein. Oui. Néna in ta demoun lé tousèl. Ben, défoi, banna, an rèstan a zot kaz, zot i rogard sèt émision-la, banna i san pa zot tousèl. Donk, nou la, nou la fé rien, nou organiz in truk, voilà, quoi. É zot la fé in délir. In ti délir, ou koné, amoin ansanm avèk tout lé zot la. Ah oui, mi voi ou la déza fé in délir. É d'ayèr, mi fé in bizou a tout lé zartis ki té la. Navé Sophie, navé Stéphie, l'animatrice, Chris Céleste, navé ki ankor, Fabrice, Christophe Ramakistin, té, ben, navé in ta, ma pa oublié, moin la. Non, pa oublié, non. Navé amoin. Ah oui, fo pa oublié, sirtou. É sé gras a Thierry osi, Thierry Ray, voilà. Ah, oh, son shevi va gonflé, hein. Ben, lé konmsa, c'est la vérité, c'est la réalité. Et voilà, donc, encore une fois, moin mèm mi fé la mizik pou fé rir, tout sa. Donk, é sirtou, ou i èm mèt lanbians. Mi èm mèt lanbians. Sa. Défoi, banna i di pétèt mi fé lintérésant. Non, an fin de kont, fo dékouvèr amoin, an fin de kont. Na dé jan la, i oz pa ni vèr moin. I jij selon le fizik, selon, non, mé apré, demoun i di, té, bin. Eh, mé ou koné, ma poz amoin la késtion, koman nou la rankont anou ? Oté, oui, ousa, in soiré, koi. Ah, mé koné pi, moin. Non, lé vré. Koman nou la rankont anou ? Lé vré, mé rapèl pi. Konbien d'tan nou koné anou ? Ah, mé koné pa, fé in bon moman, hein. Bin, mi sé pa. Mi koné pa, eh, vréman, sa rod amoin la. Ba oui. Néna in trou de mémoir. Bin, ou di amoin, ou koné, non ? Mi koné pa, moin. Non, sérièzman, atann, poz amoin la késtion, koman nou la rankont anou ? Oubien an interview pétèt, non ? Ba, non. Non, mé an tou ka, i fé plézir, i fé plézir amoin de konèt aou, fransman. De tout fason, sa pa di le kontrèr, hein. Non, mé bin, ou koné, moin, mi di la vérité, hein. Oui, mi koné, ou di la vérité. Oui. Donk, voilà, non, mé mi lé trè kontan d'èt la, donk, tu sais, hein. Ouais, oui. É ou koné, an plis la, la vi lé tèlman kourt. Moin, mi di ke le peu de tan i rès anou, fo nou viv sa dan la joi. É de la bone imèr. Exactement. Fo savoir ke na bonpé de moun lé malad an se moman, donk, nou dan la santé, donk, voilà. Fo donn azot la joi, zistoman. É ou koné koi, mi na, moi de désanm, normalman, nou sa distribié dé kado pou lé zanfan malad, mi sa shanté pou lé zanfan malad, o Tampon. É nou sa distribié dé kado pou lé démuni, tousa, fé amoin plézir, fransman. Allez, de retour en direct sur Kréol FM. Néna in ti koupir kan mèm, hein. Oui, mé bon, ou koné, fo prann sa. Voilà, merci François pour le direct. Nou lé la, le pli inportan. Oui. Donk, ou té pou rakonté zistoman ke ou sa fé in prestasion pou lé zanfan. Oui, voilà, donk, nou sa shanté pou lé jan malad, lé zanfan malad. É voilà, mèt in pé la joi dan zot kèr, parske lé pa évidan, hein. Fo savoir ke na bonpé de jan lé toultan a lopital, é nou, lé domaz, parske nou, nou an bone santé, bin, sak nou fé, sé ke, voilà, nou Ouais, ouais, é fé a mezir, nou néna la konsians, ouais. Voilà, donk, konsians, é Exactement. Donk, voilà. Épi apré, nou sava donn dé kado pou lé démuni, tousa, pou le 23. Bon, na tèt zistoir, hein. É moin, i fé amoin plézir, fransman. Dakor, le 23, sa se pas ? Sa se pas le... Normalman, sé a Saint-Joseph, avèk lasosiasion Anon Bouz Ansanm. Dakor. Donk voilà. Ok. Donk, se sera le 23. An plis, la, lé vakans, la, lé vakans la dékalé, ouais. Le 23. Oui, mé mi konpran pa, sé le 19, non ? Non, normalman, mé apré, ou koné, la dékalé. Bin, lé domaz, parske le 19, nou na le tan prépar tousa, koi. La, le 23, le 24, le landemin. Bin oui, forséman. Mé apré, sé in, voilà, koi. Oui, bin, nou suiv, hein, kosa sa va fé. Mé konmsa, hein. Bon, du kou, sa, sé pou le 23, é apré, lané proshèn, Bin, lané proshèn, konm mi di aou, la, mi sava in ti pé an vakans. Ouais, pandan konbien d'tan ? Avèk la fami, in moi. In moi, ah, dakor. La, donk, ou sa bronzé laba, la, alor ? Bin, sa mèm. Ah la la. Donk, in pé pou prann in ti pé lèr, koi. Donk, avèk la ti fami, donk. Ok, bin, ma té fé pou dé troi ti kado pou moin. Oui, bien sir, pa de sousi, t'inquiète pas. Ah, ma pans aou, ma amenn in ti kado. Oui, bin. Kosa ou vé, in fiy ? In fiy ? Non, mé néna déza, la. In poupé Barbie, hein ? Non, lé bon, mé néna déza. Pétèt pou Clara. Dakor. Ouais, konm èl lé zoli, oui, sé vré, bin ouais. Ba oui, mi koné. Ouais, ou koné alor. Oui, mé bon, bref. Ouais, ou koné. Oui. Du kou, bon, avan de finir l'interview. Oui, dis-moi. Donk, moin, ou koné le koutim de l'émission, parske ou koné, le dernié interview ke ou lavé fé avèk moin, sété Otomiz a Sainte-Marie. Mi rapèl trè bien. Oui, sé vré, ouais, lé vré. Ou fé dékouvèr amoin dé zandroi, hein. Ah oui. Ah non, mé fransman, i dat konbien d'tan ? Ah, bin, i fé dopi lané dernièr, sa. Bin voilà. Voilà, dan lané dernièr, lané, oui, mé té bien. An plis, zis apré Timat. Ouais. Oui, lé vré, té, ou na la bon mémoir, hein. Ba oui, forséman. Ba, mi èm okipé, konm d'abitid. Bin, zistoman, i fo okipé dan la vi. Voilà. Sinon, hein, nou koné pa rien, nou koné pa rien. An plis, ou la vi, la, i shanj d'androi, donk la, la, mi èm bien par kont, hein. Lané dernièr, lété Otomiz. É le kad lé magnifik, hein. Épi la, se soir, nou lé a lotèl, anfin, dan le hall d'otèl. Apré, bon, pi koné pa, mon, sa va apré. Ou koné, sé lémision, i sava partou. Mé lé bien. Ba oui. Ou bouz partou. Bin, vien sur Saint-Leu in pé, dan mon ti kartié. Ba, sinon, mi fé lémision shé ou. Bin voilà, mé vien, ou na in véranda, tout, ou instal aou, fé konm shé ou, na pa de sousi. Ah, ba, lé bon, alor, sinon, sa fé manzé, la, pou la pisine, par kont, hein. Lé pa grav, lé pa grav. Moin, di moman jacuzzi. Ah ba, lé bon, lé bon, sa. Ah oui, ba, lé méyèr ke la pisine, kan mèm, hein. Dakor, ok. Ouais, lé bon, sa. Nou pran randévou. Voilà, tout demoun lé konvié égalman. Ah non, hein. Non, mé plézant. Bon, Angie, nou fé nout ti, anfin, ou fé ti son a capella. Mi èm bien, moin, le tit Okip ankor, la. Mi èm bien, ou shant bien an plis. Mi avans. Ah, mé mi shant in ti pé ? Oui, shant an a cappella. Mi débark an soiré, moin la ni aprésié, nindé i kroi ke ma ni dragé. Mèm non akonpagné, Angie la fine kazé, bat la lang, kontinié kozé. Angie ma fi, ou lé tousèl, paré ou lé in fanm sèl. Di amoin si ou rod in gars, ou kroi ke mi rod in gars, mé kosa la fé, sa na pi rèspé oté. Alé rod in afèr pou fé, mi avans èk mon moiyin oté. Larg in pé mon loulé. Kréol FM. Èt a ma plas, ou la anvi, sort in pé dan mon vi. Mi avans èk mon moiyin oté, larg in pé mon loulé. Ou la antann, ou la, Dani ? Lé bon ? Non, mon mikro té pa alimé. Antann koi ? Ah, okipé ankor. Voilà, oui, exactement. Voilà. Donk, konm i di, okipé ankor, sé zanti, hein, fo pran. Non, mé sé vré, sa, sé dan le san rényoné, sa, mi pans. Ah oui. Donk, moin, ma pa fé sa méshaman, hein, an fèt, sé in konsta, an fèt, konm mi romark. É donk, fo pran sa a la rigolad, La Rényon lé konmsa. Bah oui. Ki lé pa konmsa ? Bah, tout demoun lé konmsa. Bah oui, mèm mon shien lé konmsa. É a se poin-la, sa la, bon, shien i lé okipé. Ouais, la, ou lé fatigé, la, lé grav, la. Mon shien i apèl Milou. Mon Dieu Seigneur, mi koné pa koman banna la fé. Mi koné pa koman banna la fé dan le studio Télé Kréol laba. Mon noir, si ou savé, oté. Ah, mi di azot. Non, mé nou la bien ri, ou koné, moin, mi fé rir. Ah oui. Lé konm, mi fé pa sanblan, mé mi lé konmsa. Ah oui. Mi rigol. Ah, an fèt, sa pa pléré. Bah non, ou néna de bon énèrzi, an tou ka. Bien sir, mé fo mèt sa. Konm ou osi, hein, ou na de bon énèrzi. Oui. Mé voilà, donk, ou fé la radio, hein, regard, ou fé la radio, fo ou rigol. Ou sa pa fé la tèt, hein, voilà, ou lé la pou fé rir lé jan, tousa. Ma toujour akèy aou avèk in sourir. Exactement. Par kont, koman di, ou vien dansé laba Sint-Mari la, ou la lès amoin tonbé, silvouplé, hein, ke vé dir, té, mi té tousèl, hein. Non, mi té gingn pa, mi té fatigé. La, mi té komans dans in ti pé koté moin, konmsa, mé bon, la proshèn foi, alor. Ouais, ah, ou pran amoin par sirpriz osi. Fo mi préparé, fo mi fé in koré kan mèm. Mé ou koné koi, linprovizasion lé méyèr ankor. Mon Dieu Seigneur. Non, mé lé vré, é lé vré kan ou prévoi in trik, lé kalkilé. Donk, kan i ariv su le kou, koman, sé la ke la mazi i opèr. Ah, la mazi i opèr. An plis, ou koné, néna in spot piblisitèr ke nou la fé, nou la difizé sur Kréol FM, justement, pour le showroom de Noël. Oui. Ah, la pankor antandi. Non, mé bon, konm la fine pasé, justement, bouz pa, parske mi va fé réékout aou. Dakor. Ouais, mi koné pa si ou la antandi, non ? Ok, pa fé ékouté, va. Non, bouz pa, voilà. Parske la, lé pasé. Le showroom de Noël de l'artisanat et du bien-être à la salle polyvalente du parc à Sainte-Marie, le samedi 2 et dimanche 3 décembre de 9 heures à 19 heures. Sur scène, retrouvez Olivier Brique, Sophie Ligdamis, Ornel, Jolinson, le groupe Couleur Mon Nation, Angie, en partenariat avec Kréol FM. Ok, ben oui. Ah, ou fé tout bien, hein. Ah bah oui, mi fé tout bien. É par kont osi, mi té vé dir in trik osi, parske nou la, le 6, nou lé laba osi, la, au Délice Créole pour le restaurant, l'inauguration le 6 décembre. Ah oui, mercredi. Oui, voilà. Donc, on aura beaucoup d'artistes. Oui. Donk, nou sa fé la fèt osi, hein. Ou koné, avèk Thierry, nou fé la fèt. Donk, ce sera le 6 décembre, Délice Créole. Apré, mi manz bien laba. Ah ben, fé in drami, vien alor. Ah ben, oblizé ni. Non ? Si, mi vien, mi vien, ben, bon, ben, super, sa fé plézir. Mi èm bien, mi èm bien de m'antouré dé jan ke mi aprési, ke mi ador. Ah, parske néna dé pèrsone ke ou ador pa. La poin, le feeling i pas pa tro. Ou di sa, shèrsh in ot fraz, voilà. Mé non, non, mé apré, voilà, pétèt, apré, fo nou koz, pétèt, pou amélior se feeling-la, mé sé vré ke mi, voilà, ma pa tro le feeling avèk tout le monde, mé bon, koné, mi èm tout le monde, hein, apré, voilà. Voilà, autour d'un verre, par exemple. Voilà, La Réunion, i di, oh, La Réunion, La Réunion, fo réunir tout le monde, donc, Surtout, fo pozitivé. Exactement. Ma tout konpri. Exactement. Angie, nou retrouv, an tou ka. Oui, ben, déza, lé fini, té, mé lé tris. Non, ben, sé pa kan mèm, la sa ziska 22 heures, la. Ah non, non, la, non, non, non. Ankor la rout pou fé, an tou ka. Oté, an plis, mi travay, marmay. Ah, voilà. Ben, la, mi tien a dir, ben, déza, mi tien a remèrsié aou. Merci, de rien. É lékip Kayanm FM, hein. Hein, Kréol FM. Oui, Kréol FM. Mé li lé ankor èk Sint-Mari. Ben, eskiz, hein, ma tronpé, hein. Kréol FM, hein, donc, voilà. Mi lé trè kontan d'èt la. Mèrsi aou, Dani. Oui, y a pas de problème. Voilà. É nou lé la, Archipel, lé magnifik. Mi pans ke ma ni fé in ti tour an week-end isi. Mi tien a dir mèrsi a tout lé fan ke i èm sak mi fé, voilà, a tout lé zartis, a tout lé zorganizatèr ki invit amoin. Je fais un bisou à ma maman chérie, je fais un bisou à mon chéri, à ma fille Emma, mes frères, mes belles-sœurs, toute la famille, quoi. En tout cas, moin la zamé vi out fiy. Ben oui, c'est ma fille, mais tu sais. Ben oui, ouais, mé zamé li vien shanté, li shant bientôt, ah, li shant bientôt, la, sa fé shant in tit. Voilà, donk sa fé shant in tit, li la. Donk, la relèv lé la. Bon, voilà, en tout cas, ben, kan néna d'ot nouvoté, ou ézit pa, hein, ou apèl amoin. Ok, ben, pas de souci. Mé mi voudré bien fé plis d'interview avèk ou, hein, par kont, hein. Mé koman ? Parske nou lé alèz, nou lé bien, mé lé bien, franshman. Ah oui, surtout kan mi shanj d'landroi, oui. La proshèn foi, mi koné pa ousa mi sera, mé ma di aou, vien dan mon kartié Troi Lèt, ma di aou. Mé bon, ma ni proshin kou, mé bon. Ok, ben, super. Alé, mi lès aou, nou fé in foto, épi, oui, bien sûr, pas de souci. Voilà, quoi. Nou retrouv. Nou retrouv. Alé. Alé, donk, pou moin, mi retrouv azot dan in instan sur Kréol FM. Nou balans in ti tit ke mi èm bien, justement. Hé, hé, Golo Golo. De Benjam sur Kréol FM. Allez, à tout de suite. Info sponsor. Toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Les bijoux de Perla, c'est des colliers, sautoirs, bracelets, des boucles d'oreilles, des bijoux de dos faits sur mesure et pour toutes vos occasions. Contactez-nous au 06 92 71 31 64. 71 31 64. Retrouvez les bijoux de Perla également sur Facebook. Vous recherchez un photographe professionnel et de qualité pour un mariage, pour un anniversaire ou tout simplement pour un portrait en famille et même pour les amoureux ? N'hésitez plus à contacter Frédéric Antaya, photographe, sur le 06 92 28 41 49 ou sur le site frédéricantaya.fr. Pour vos repas d'affaires, séminaires, soirées privées, anniversaires, enterrement de vie de jeune fille et garçon, repas de fin d'année, contactez la brasserie de la Gare du Nord sur le 02 62 41 54 87 ou sur le 06 92 31 90 09. Floria Coiffure sur Quartier Français Sainte-Suzanne vous propose des prix compétitifs sur toutes ses prestations. N'hésitez pas à prendre plus d'infos auprès du salon Floria Coiffure au 02 62 92 57 08, 02 62 92 57 08. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87, 50 33 87. Vous avez un style original et unique ? Vous êtes plutôt chic ou décalé ? Cabette Papillon crée et confectionne des sacs et accessoires pour tous les goûts. Osez être unique. Adoptez un Cabette Papillon. Misez sur une création locale et de qualité. Vous pouvez retrouver Cabette Papillon sur Facebook. Vous allez faire des jalouses. 20h, 22h, 20h, 22h, Tropical Night en direct de l'hôtel Archipel. Alor, donn pou alé, sa sé Jolinson sur Kréol FM avèk le titre La Réunion, mon fierté. Kréol FM. Kréol FM. Écoute awa. Dany 974 sur Kréol FM. Alé, 21h43 sur Kréol FM. Mé rapèl azot kan mèm lé divèr frékans de la radio. Zot i pé ékout anou sur le 94.2 dans l'Est, dans le Nord, c'est 101.5, dans l'Ouest, 103.7, dans le Sud-Ouest, 107.9, et du côté du Sud Sauvage, c'est 104.5. É zot i pé ékout anou notamment donc sur le www.tropicalnight.re, www.tropicalnight.re, ou sinon .re. Voilà. Mé rapèl azot kan mèm le jeu de ce soir, donc il reste quand même 15 minutes. Si zot i vé gagn une nuit pour deux personnes à l'hôtel Archipel, i fo anvoy le mo Archipel par SMS au 80 90, le mo Archipel par SMS au 80 90 avec petit déjeuner inclus. Tente de gagner une nuit pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel L'Archipel en envoyant Archipel par SMS au 80 90. Voilà, donk si zot i vé gingn in nuit pou dé pèrsone, voilà, n'hésitez plus. Donk voilà, sé in kado a ofrir justement pou Noël. En plus, les fêtes de fin d'année i aprosh à grands pas, justement. Donc, n'hésitez pas, hein, quand même, dans 2 semaines, hein, ouais, dans 2 semaines, nou va fé le réveillon. Voilà. En tout cas, ben, parce que quand même, il reste, ouais, nou lé déjà mois de décembre. Bah oui, le 3 décembre, justement, et le dernière émission ici à l'hôtel Archipel, le dernière émission de l'année, on va dire, donc à l'hôtel Archipel, c'est le dimanche 17 décembre. Donc, moin, mi reçoit justement l'artiste Aurélie pour clôture, bah oui, pour clôture, justement, la dernière émission de l'année, hein, on va dire, parce que le 24, le 31, ben, voilà, nou lé en famille. Donc, non, nora poin l'émission, mi pans pa, hein. Bon, apré, ma éséy gardé si i fé in ti jès kan mèm. Mé voilà, donk, voilà, donk, l'ambiance en famille, voilà, donk le 24 et 31, i tonm in dimansh. Ah. Ah bah oui, hein, i fo kraz l'ambiance le 24 et le 31. Voilà, surtout, hein, le 31, voilà. Et puis, ben, voilà, hein, et puis, ben, nou revien pour l'année prochaine, hein, mois de janvier. Bah oui, mois de janvier, donc, nou revien en force. Et puis donc avec plus de partenaires de Tropicana et Live Tour Émission, parce que quand même l'année prochaine, mi rézèrv azot des belles surprises. Voilà, mi di pa plus. Bah oui, c'est comme ça dans Tropicana et Live Tour Émission. Voilà. Kosa mi sa di azot osi, donc, ça c'est pour l'hôtel Archipel, voilà. Et puis, ben, si zot i vé justement des places de cinéma, i fo anvoy le mo cinéma par SMS au 70 10. Tentez de gagner vos places de cinéma dans votre émission Tropical Night Live Tour en envoyant cinéma, CINEMA, au 70 10. Voilà, donc, cinéma au 70 10. En tout cas, ils sont bons ici à l'hôtel Archipel parce que néna demoun i fé kui manzé. Ah, ils sont bons, ils sont bons, ils sont bons, ils sont la viande, mais ils sont bons. Voilà. Mais, bah oui, i fo zot i vien fé in ti tour à l'hôtel Archipel, voilà, pour assister à l'émission, voilà, si zot lé pa tro loin. Vien bèz in karé, i rès kan mèm 10 minutes, hein, 10 minutes, si zot i vé voir justement koman l'émission. Si zot i vé pas in ti koukou, na poin de problèm, mi lé dan le hall de l'hôtel Archipel. Voilà. Mi rapèl azot le numéro des textos, 06 92 17 08 62, 06 92 17 08 62. Un petit coucou aussi à Valérie de l'association Local 1 ke la fé le showroom de Noël, donc le 2, le 3, voilà, donc, ce week-end là, voilà, ce week-end, lété bien avec les artistes justement, donc, Ornel, Angie, lavé aussi Jolinson ke nou vien ékout le titre également, donc Olivier Brix, Sophie Damis, et puis donc lavé le show mode avec les titrés de Miss Métis Réunion 2017 et les titrés de Miss Bichic, voilà. Mi èspèr ma pa oubli pèrsone, aussi les artisans également, ke lété présents et présentes. Donc, voilà, donc zot i pé justement remèrsié azot parce que quand même zot i fé des bons, justement, enfin, du bon travail, en tout cas, donc, pour les trentaines d'exposants ke lété la. En tout cas, mi félicite azot, hein, mi koné néna inn dé i ékout la radio ce soir, notamment Valérie, du côté de Saint-Benoît là-bas, ke lé aussi exposante, voilà, hein. Èl la di, li asiz dan son kanapé, donk, li la di amoin li ékout. Bon, an tou ka, Valérie, bin, voilà. An tou ka, na dé Valérie ki ékout, non ? Non, bon. Voilà. Allez, 21h47 minutes sur Kréol FM. Donk, nou va ékout le titre. Oui, nou va ékout in titre ki s'appelle, oui, ki s'appelle justement Sergio avec le titre Mèt Siro. Voilà, version remix de Mister DJ Go. Et la suite de la programmation sur Kréol FM. Ambre Esthétique Évasion Coiffure vous propose l'amincissement par la photomodulation. Besoin d'un moment de détente, de se libérer du stress de la semaine pour vos épilations, les soins du visage, les modelages du corps, soins des pieds ou des mains. Spécialiste des maquillages de mariées et divers soins esthétiques, Ambre Esthétique Évasion Coiffure vous accueille. Pour plus de renseignements, contactez-nous au 0692 72 23 41. 72 23 41. L'émission Tropical Night Live Tour, la seule émission qui te rend totalement barjo. Totalement barjo. Dany 974 sur Kréol FM. Allez, de retour sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night Live Tour. Allez, 21h55 minutes. Eh bien, en tout cas, c'est la fin de l'émission. Bah oui, bah, i fini 22h. Mi retrouv azot dimanche prochain, donc, sur les ondes. Et puis, donc, le dernière émission, donc, à l'hôtel Archipel, ça sera le dimanche 17 avec Aurélie pour son nouveau titre qu'elle a sorti récemment. Voilà, en interview. Et puis, ben, mi invite aussi, donc, les personnes qui écoutent la radio, ben, de venir découvrir l'émission, donc, à l'hôtel Archipel. donk le dimansh 17 désanm. Voilà, donk si zot lé a lékout, hein, é zot i vien bèz in ti kari, moin, mi sera dan le hall. Voilà, donk nou va mèt in ti lanbians kan mèm sur Kréol FM pour la dernière émission à l'hôtel Archipel, la dernière émission l'ané. Atansion, hein, l'ané proshèn, parske moin mi revien isi. Voilà, an tou ka, bin, mi souèt azot in bone soiré é bone ékout sur Kréol FM. É pi, bin, sé lé fèt. An tou ka, on profit bien. Voilà, donk d'isi semèn proshèn, donk, nora dé jeu, donk, pou gagné dé kado avèk Tropical Night Live Tour émission. A partir de demin, justement, dé bon kado a gagné sur la page Facebook Tropical Night Live Tour émission. N'hésitez pas à cliquer j'aime. Allez, on va se quitter justement avec un titre ke mi èm bien. C'est Cliff Hazard, voilà, donc Agard Tutu laba, agard Tutu laba, Tutu koulèr roz. Eh ben oui, c'est comme ça sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night Live Tour. Bonne soirée tout le monde, ciao, bye bye.